Гәыкала аԥсуа поезиа бзиа избоз, аԥсуа жәлар ирзышәаҳәоз апоетесса Лиолиа Тәанԥҳа лгәалашәаратә хәылԥазы алагеит минуҭтәи аҿымҭрала. Анаҩс астудентцәа азааҭгылеит апоетесса лыԥсҭазааратә мҩеи еиуеиԥшым аамҭақәа рзы лнапы злакыз аусқәеи ртәы. Лиолиа Тәанԥҳа диит 1952 шықәсазы Аҟәа араион Ешыра ақыҭан. 1975 шықәсазы далгоит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аус луан екскурсиа мҩаԥгаҩыс, ареспубликатә хәыҷтәы библиотека атәылаҿы аҭҵаара аҟәша аиҳабыс, Дырмит Гәлиа иҩны-музеи аҭҵаарадырратә усзуҩ еиҳабыс, Аҟәатәи ахәыҷбаҳча Иааирума аҟны ааӡаҩыс, Аҟәатәи ахԥатәи аҩнусбарҭаҿы. Лиолиа Тәанԥҳа ажәеинраалақәа рыҩра лнапы аларкит аинститут данҭаз аамҭаз. Раԥхьатәи лажәеинраалақәа рнылеит агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшьи» ажурналқәа «Алашареи» «Амцабзи». Анаҩс 1981 шықәсазы иҭыҵит «Ашамҭаз» захьӡу лажәеинраалақәа реизга. 2001 шықәсазы иҭыҵит лышәҟәы «Аҳақашәа». Апоетесса Лиолиа Тәанԥҳа лыԥсы ҭазҭгьы 65 шықәса лхыҵуан, аха иаалырҟьаны лдунеи аԥсахра, ҳмилаҭ литература лацәыӡра, ҳажәлар рзы хаҭала лара дыздыруаз зегьы рзы хьаа духеит, лҳәеит апоетесса Инна Ҳашԥҳа. Зынӡа аамҭаӡамкәа лыԥсҭазаара налҵлак ашьҭахь лыхцәажәара, уи зегь рзы иуадаҩуп, ус еиԥш са сзыҳәангьы иуадаҩуп. Лиолиа илзуҳәаша есқьынагьы илыман, насгьы лара иҭҵаамыз аӡәы лакәын ҳәа сҳәар сылшон. Имаӡан, дзымаӡаз убри акәын, дызҵаз ахьааи агәырӷьареи зегьы еилаӡҩаны лыҩныҵҟа лгәи лыԥси рыҟны иҵәахны убрантә ираӡаны акәын ишылҳәоз, ишылыҩуаз. Ажәа ҟәандала Лиолиа Тәанԥҳа дигәалаиршәоит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт агеографиатә факультет аҟны аҵара лыцызҵоз, иахьа Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотека аиҳабыс иҟоу Борис Ҷолариа. Иара еиҭеиҳәеит, ианыстудентцәаз аамҭазы Нхыҵ Кавказ апрактика ианахысуаз, Чегет захьӡу 411 метра иҳараку ашьхара Лиолиа лыда астудентцәа аӡӷабцәа аӡәгьы ишызхамлаз. Уахынлатәи афатә анаҳфагьы ус иааҳалаҩит абри атурбаза еиҳабы, Аҟәа педагогикатә институт аҿы Дзугов ҳәа дыҟан, Рауф ихьӡын, абра аҵара иҵозаарын. Ҳа ҳшыҟаз аниба Аԥснынтәи, ҳазегьы ааԥхьара ҳаиҭеит аресторан ахь. Иаҳбаз еиҭаҳҳәарц, абри агәаанагарақәеи ацәаныррақәеи ҳамаз ҳазхысуа апрактика азы. Лиолиа амикрофон аашьҭылхын ус лҳәеит: иахьа актәи ашьаҿаҿы иҟасҵаз, Ешыра ашьхараҿоуп са сахьынхо, ашьхақәа есымша сырҿаԥшуеит, избоит харантәыла, аха иахьа иуҳәар ауеит, ҽык сыбжьазшәа, лҳәеит, схалеит, сақәтәеит абри акаҵәара, Чегет акаҵәара, лҳәеит. Иззыскыз Борис Ҷалариа иоуп, иахьа имшира аҽназыҳәан. Ну, азал зегьы напеинҟьарахеит, кәашарахеит. Убасҵәҟьа гәыблыла Лиолиа Тәанԥҳа дылгәалалыршәоит аамҭала Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҟны аус лыцызуаз Аԥснытәи анацәа рхеилак аиҳабы Гәлик Ичба. Лара илҳәеит Лиолиа Тәанԥҳа лажәеинраалақәа даараӡа ауаҩы ишизааигәоу, урҭ рахьынтә лымкаала бзиа ишылбо ажәеинраалақәа «Сшьауардынқәа», «Март мза ҵәыуоит». Ҷыдала дахцәажәеит ажәеинраала «Аиааира». Уи Кәасҭа Ченгелиа изыҩыз амузыка анацхраа, аиааира иазықәԥоз ҳажәлар гимнк еиԥш ирзыҟалеит. Акгьы ҟалымҵаргьы, акгьы лымҩыргьы, лажәеинраала «Аиааира» азын мацара, ахаангьы ԥсра зқәым, шәоуп шәа ижәдыруеит ҳара ҳиааирақәа аныҟоу, ҳара ҳгәаҟрақәа аныҟоу, ҳара ҳгәы шьҭызхо шәоуп. Иара, шәгәалашәозар, абри абираҟ, агерб, абри ианырдыркылоз, усҟан са исҭахын гимн ҳасабла абри ашәа ҟаларц. Иара иҟамларгьы, иара гимнуп ҳара ҳзы. Зыжәлар рлахьынҵа иазхәыцуаз, изыгәхьааз апоетесса лыԥсҭазаара аҿахымҵәазҭгьы, аԥсуа поезиа аҟны илылыршаз рацәахон ҳәа азгәарҭеит агәалашәаратә хәылԥазы иалахәыз. Ҳамидан Гәымԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.